Peue neupeugah gobnyan? Kalau ada keadaanmu susah, gelisah, gundah, yang tidak tahu, yang tidak kamu menyadari apa sebab gerangan kamu itu dalam keadaan susah, maka ketahui olehmu, pada dirimu ada dosa yang tersembunyi, yang jangankan siapa pun, kamu sendiri tidak menyadarinya. Galau, na galau tingkat tinggi, ya. Watée na ureuëng peugah, taduek tadeungoe, watée ka batat teugeuhôi lé ureuëng, watée tanyoe ka lalée ka geupeuingat lé ureuëng, watée tanyoe ka hana tajak bak jamaah cupo, na ureuëng cukéh teuk. Hai, jak ka meugreb. Nyan bék taseuôt, sigoe-goe ikheun lé até, teupeu ka pike lôn klo koh kudeungoe azan. Meunyoe teukeudi deuh deungoe azan peukah hana jak, kupeuklo-klo droe ku. Ha, kudeungoe deuh. Ha, nyan na lagée meunan. Adat geutanyoe nyang manyak-manyak teuna cit. Meunyoe ureuëng ka syik-syik ka biasa. Ha? Ha, meunyoe ureuëng ka syik-syik nyan ka biasa, ka tiep uroe ju meunan. Ha, pura-pura hana teupeue. Ha? Tingat, tingat, tajak hai. Até na ureuëng peugah bak geutanyoe tadeungoe talawan hai. Teuka batat teuh, geuhôi tanyoe, ihôi lé ngon, ipeuingat lé ngon, ipeuingat lé awak bilék. Geupeuingat lé gurée-gurée. Watée geujak mak, geujak syedara teuh sigoe-goe geupeugah. Nyoe peue kudeungoe kah ka batat keu nyoe. Hana taseuôt-seuôt, sabab tateupeue droe teusalah. Taduek. Bék batat-batat keunan ka deungoe. Putra ka deungoe. Meunyoe teukeudi hana teumatéh, ka na meutuwah hana sayang, meuléng-léng ie mata teuh. Menyesal. Kita tahu kita telah salah. Tetapi nyang jeuet keu masalah bak geutanyoe, watée sah nyan han ék talawan. Tateupeue ata nyan beutôi, dan meunyoe teukeudi hana tapeubuet nyan salah geutanyoe, tathée droe teuh. Tetapi lé geutanyoe hana keukuatan untuk meulawan nyang namanya keujahatan. Nyang salah taturi, nyang beutôi taturi, nyang hana meuri bak geutanyoe watée tapeubuet. Meubalot-balot, meubalot-balot. Nyan ilikot putra geuboh nan, nyan geuboh nan nafsu lawwamah, rindu terhadap ibadat, benci terhadap maksiat. Tetapi dalam até geutanyoe mantong ada nyang laén, mantong na gob. I luwa ka göt, i dalam mantong brok. Toh na brok, i tanyoe tapeubuet göt, meutamah jeumot tapeubuet, meunyoe na ieu lé ureuëng. Nyan meunyoe na geutem kheun lé teungku, nyan ka nyan gaji na mulang. Nyan ada hana pajoh buh nampu teuh. Nyan teuh geubai teungku, nyan ka nyan jih mulang kan jarang. Keureuling teungon. Jadi kai angén bangai siat. Ha, bunoe karab carông, bangai tililok. Meunyoe hana soe pujoe-pujoe, han tapeubuet. Awak kah ka meunang dua kai kah? Ha, bang ka kuteubiet lôn, abiya, abiya. Oke, aku leumah kah agar akai lôn. Ha, peue hana taturi, tiga lam göt teuh. Mantong teungoh tameurunoe-meurunoe göt, tapi ka na reuncana peubuet göt. Dan bék ka pike lé droe ka teuka peuleumah-peuleumah jeumot keu bak lôn, nyai lôn seunang ku. Ha, bék ka peujeumot-peujeumot droe keu, ngat kubi seudeukah. Bék kaya peungeut lôn. Ha, ha? Malem ku ilôn lam bab nyan. Kudoh nyan. Jadi bék peubuet keu lôn. Ah watée hana jeuet droe keuh, kon lôn nyang meukarat. Nyang brat meukarat ilée droe keuh. Kon gurée nyang meukarat. Ha, nyan tanyoe meunoe, bék até keu teungku nyang bagah-bagah jak. Meunyoe memang nyan buet ata geuyue lé Allah Taala, peue urusan ngon teungku? Man tugaih teungku geupeuingat, kareuna tanyoe teungoh geupeurunoe. Nyang taneuk peugah, meunyoe teukeudi na ingieng lé ureuëng, tanyoe meurasa ria. Peuleumah-peuleumah bak ureuëng laén, meunyoe na ingieng lé ureuëng, jeumot teutap mulang. Bang ka tadeungoe beurita nyoe geunak saweue teuh, ha, nyan bunai kupiah hai tanyoe ka taseutôt. Ha, ka na beurita nyoe geunak saweue lé ureuëng gampông. Ayat seutôt bom sabah awai. Ha. Até yak meureumpok, kan? Padahai baru sibuleuen teungoh trok dayah. Muboh sabah hana geutimang tamat, meubalek man. Ha, teuka teumanyong, kiban nyak lawét nyoe, subhanallah. Kiban ék kadang dayah, alhamdulillah. Allah. Bèk tapeuhi-peuhi droe teuh. Memang nyan göt. Ata nyan geuyue kheun sabe-sabe. Kan até na ureueng teumanyong. Até, meunyoe até na ureueng teumanyong barô lagèe nyan tanyoe, nyan geukheun kamu itu ria yang ada dalam jiwamu. Itu namanya masih jahat. Nyan na göt. Mantong na rasa ria. Maka tanyoe watèe tameungaku droe teuh bak ureueng, tajak tapeugah. Meungadu bak gurèe geutanyoe ataupun meungadu bak ureueng nyang leubeh muphom. Hai Teungku meutuwah, nyoe ilôn sang puléh karab puléh ku, tapi peunyakét nyan riwang-riwang. Kiban riwang-riwang, hom hana kutu'oh. Göt kulé, brôk kulé, jeumet kulé, beu-o kulé, óh watèe beu-o ku na, beu-o ku kujak toh. Na ureueng nyan hana. Ha? Sakét that, tapi beu-o gak toh. Ha, geujak-jak wék-wék nan peue lé ka, kita ku, mang ka toh ju, beu-o ku kujak. Ha. Nyan ban ukuran tingkat beu-o. Kon tamong lam masjid. Tatem peutheun meukarat. Peugah lagèe na. Ilôn uroe nyoe lagèe nyoe ka keuadaan lôn. Meunyo hana igob hai teuh peuubat. Nyoe ilèe phon geupeuleumah peunyakét, nyan mantong sakét, gohlom göt puléh, mantong na ukam. Meunyo hana tapeuubat, eunteuk itreun lom bak angka thot jih, bak angka nol nyang kana. Maka, nyang keudua geukheun deungon alam misal, teumpat jih iduek dalam até. Keuadaan nafsu nyang alam misal galak keupada nyang geugalak lé Allah. Item ibadat, galak untuk berbuat kebaikan, dan pembawaan hari-hari ka teutap, ka meuhi teutap dalam ibadat. Lé geutanyoe ka meuaturan udeb. Teutapi, peue teutapi, itanyoe mantong sigoe-goe deuh lam até teuh droe teuh nyang beutôi, gob hana bèrèh. Bèrèh ka bèrèh, watèe tangieng ureueng hana ék beuet, beungèh teuh. Takheun keu ngon, itanyoe ka tacok kitab. Peue ka duek lom. Apa habéh-habéh péng abu keu keunoe. Ka pike kah nyan abu keumangat that bak geumita péng. Mai keuh lé ngon geutanyoe mon urusan kah ka peugah abu lôn mita péng. Ka ilôn kuteupeu abu kah. Nyan meunyo hana geumik reuet meudua uroe. Nyan meusidroe hana soe pajoh bu. Peue miet reuet EU. Meunyo putôh peureuengkot, teuga ngon tukok u yup. Nyan ban hék bak geumita péng. Ipeugah lé ngon geutanyoe, hai, bèk kayak, bèk kayak peue habéh-habéh péng ureueng chik keu keunoe, ka sayang keu mak keu bacut, ka sayang keu yah keu. Watèe ipeugah bak geutanyoe lagèe nyan, tadeungoe. Kiban kupeugah teuma nyoe teungoh beu-o ku, mawe, ha. Teungoh galau. Pakon hana kayèe beuet? Hai kira. Pakon mawe dah. Putra lé mawe nyan galau, na galau tingkat tinggi. Nyoe galau bit-bit. Ha. Hon tajak kon, tajak bak kulah kon, tawoe u bilék kon, taék u balée kon, tamong seumeujid kon, paén tadong kon. Nyan na ka tukon pakon. Meunyo hana seubab, hana keujadian nyan. Pakon mata nyan? Ada dosa dalam batinmu yang engkau tidak pernah menyadari kamu telah berbuat salah kepada Allah. Na beungèh teuh keu teungku. Tapi hana tapeugah-peugah. Nyan teugeulewat teungku nyan meunan teungieng. Neupreh. Hai peue tapreh kan geujak aju-aju. Ka geujak preh geutanyoe lagèe. Neungieng. Meunyo malém kée teungoh kupreh aneuk nyan. Dendam. Hana tapeugah bak ngon. Tajak aju. Tapi até teuh sakét. Ureueng laén hana jiteupeue, Allah Taala geuteupeue. Neupeugah lé gurèe geutanyoe, lé salah sidroe aulia Allah. Ha, soe nan geuh Abi Hasan Syadzili. Peue neupeugah gobnyan? Kalau ada keadaanmu susah, gelisah, gundah, yang tidak tahu, yang tidak kamu menyadari apa sebab gerangan kamu itu dalam keadaan susah, maka ketahui olehmu, pada dirimu ada dosa yang tersembunyi, yang jangankan siapa pun, kamu sendiri tidak menyadarinya. Nyang kiban cara ubat, até mawoe-mawoe nyoe bèk kudeungoe susah. Ha, bèk entre kaya peugah nyoe biar kuwoe gampông dah. Pakon, hom kuwoe ju ilong. Peubuet man kawoe, pokok jih kuwoe. Ngon peue kawoe meunyoe hana mantong teupak. Pakon, teuingat ku that-that keu mak ku. Pakon man mak ka, ho, benteng pokok jih keu lôn kuwoe. Pakon, tidak ada nyang pakon. Nyan meunyoe hana peue peugah, kupaleuet keu. Na ubat bak lôn ah. Ha, nyan meunyoe kupeuubat ilôn meunan. Meunyoe kapeuubat keudroe kah, hana payah meunan. Kiban cara teuma neuubat jih, nyan até mawe-mawe, nyan istighfar beuleu ngon seulaweuet. Jak juba kulah tueng seumayang beubeutôi, cok tika musala seumayang hajat meudua rakaat, pujoe droe bak Allah. Ya Allah, lôn ka salah, tapi hana lôn teupat pat salah. Neupeumeu'ah lôn, ya Allah. Cok boh meusaboh, astaghfirullahalazim. Hadirkan nyang bahwa kita salah. Nyang keu nyan ubat. Maken ta-istighfar, maken brat. Tamah ngon seulaweuet. Han puléh, meurumpok ngon lôn. Insya Allah, dalam detik itu ada obat. Bahkan leubeh dosis. Meurumpok ngon lôn. Nyan jeuet lôn peuubat. Ha, kamoe ha. Ka. Ha, meunan sidroe nyang ka rayeuk-rayeuk. Até beu-o-beu-o teuh lagée nyan, tateupeue meunyoe hana tajamaah, desya. Tateupeue lé geutanyoe, meunyoe andai kata lé geutanyoe han tatem berzikir, nyan salah dengan Allah, karena tidak mensyukuri nikmat kesempatan udeb geujok lé Allah. Maka ketahui olehmu, sebenarnya kamu telah berada pada posisi orang baik, tetapi jahatnya masih ada sisa-sisa nafsu lawwamah. Toh nafsu lawwamah? Ingin pujian. Galak ipeumulia lé ureuëng. Itanyoe tajak beuet, itanyoe tajak ibadat, ngon ipeugah lé ureuëng tanyoe gét that akai. Ngon ipeugah-peugah lé gob, bereh that aneuk manyak nyan. Ka meutuwah jih. Nyan até hana ureuëng kheun meutuwah. Nyan hana ureuëng kheun-kheun geutanyoe. Nyan hana ureuëng tanyong-tanyong. Nyan hana tapeureumeun teupeu ju. Ban ka na ureuëng kheun meutuwah ka hana. Nyan cok tika musala taplueng tu meuseujid. Meunyoe hana soe pujoe, han tajak. Tapi até ka na ureuëng pujoe-pujoe, ka na ureuëng peugah-peugah, ka galak. Nyan geuboh nan dengan lawwamah. Itu masih dikategorikan kamu belum ikhlas karena Allah. Berarti nyang tapeugah, matlubi anta maksudi, nyoe gohlom bak geutanyoe. Berarti geutanyoe mantong karena peue laén, bukan gohlom trok karena Allah. Ha, nyan ubat nyang leubeh pasti, nyang leubeh panyang, nyang teupat. Silapih ilée lagée nyan, insya Allah malam singoh akan geupeugah nyang trang. Untuk malam nyoe, tapadai 'oh noe, keusimpulan, galak dalam ibadat, tetapi galak kepada ibadat, benci kepada maksiat, cuman na ria nyang tersembunyi dalam até, na ujub nyang tersembunyi dalam até, kadang-kadang lé geutanyoe roh tapike nyang kon-kon, nyan gét ka gét, tapi gohlom beutôi, gohlom beutôi gét. Taturi ata beutôi, taturi ata salah. Watée ka trok bak dua, watée ka trok ikeue mata geutanyoe, han taturi peuglah. Taturi, taturi. Tetapi tanyoe han tapeuglah. Nyan geukheun mantong bermasalah. Sabab meunyoe ureuëng ka sah, gobnyan nafsu geumutmainnah, hana cerita orang itu hidup kecuali semata-mata karena Allah. Wallahu a'lam.